Manera ku diputado a informá, for di promé di novèmber a nombra mi persona den e funshon aki. I den e kuadro aki nos a hasi algun hasi bishita na algun munisipio na Hulanda tambe pa haya un tiki orientashon di kon e tópiko, e tema aki ta wòrdu atendé na e diferente munisipionan. Dikon? Pasobra ku ta último añanan gobièrnunan di rònt mundu eigenlijk, bo ta mir'é na Merka, na Europa, ku ta enfoká hopi riba bon gobernashon korporativo. I kiko esei ta nifiká? Ku e kompanianan na hulandes nan ta yam'é un tiki mas amplio deelneming, e tempu, energia i plaka ku ta wòrdu hinká di gobièrnu den diferente entidat, organisashon, e enfoke ta kon bon esaki ta wòrdu manehá, kon bon bista tin riba e uso di e plakanan, kon e toezichthouderschap ta, kon e bestuur di e kompanianan ta i kon nan ta responsabilisá. No responsabilisá so, pero e kuadro ta hopi mas amplio, ta papia di pa bo beheers e situashon mihó, pasobra kon ku bai bin ta plakanan di gobièrnu, ku gobièrnu ta vertrouw toe, nan lo pone asina, e kompania i e mester kumpli ku su tarea di responsabilidat i manehá e kompania di lo mas mihó posibel. Esei ta e bisa e kuadro amplio. Kon pa hasi esei tin diferente reglanan, asta e organisashon internashonal OECD ta enfoká riba e tema aki, a duna guidelines, pero tambe si nos kere un tiki mas ku serka di Hulanda, ku e munisipionan último bisa 4, 5 aña ta vooral e munisipionan mas chikitu, munisipionan mas grandi tin un pokito, un tiki mas, komo un 10 aña mas ku ta enfoká riba e tema aki i nan a desaroyá e kuadronan di un manera un tiki mas profeshonal.